Alli tuta mashi yachachik y yachakukkuna. Ñuka shutimi kan Luis Carhuachi. Ñukami kapani kay Universidad Politécnica Salesianapi yachakukmi kani. Ñuka ña kani pusakniki yachaypimi kani. Kunan kay pachapimi ashakuta parlakrini wawata imashina wiñachina pacha kashkamanta. Shinaka uchilla wawataka ñukanchikka wiñachinami kanchik sumakta, kuyaywan, llakiwan, paykuna imallata munashkakunata paykunaman kushpami wiñachina kanchik. Mama maypi yachay wasiman rina kakpi ima shuktik llankaykunapakpash wawaka alli alli wiñashkami kana kan llullu pachamanta. Maypimi uchilla pachamanta wawakunataka armachishpa, churanakunata churachishpa, mikuykunata karashpa, ima parlokunata uyachishpa, takikunata uyachishpa, shinami ñukanchik wiñachina kanchik uchilla pachamanta wawakunataka. Shina kashpaka wawaka wiñayta kallarinmi. Chay wawa wiñay kallarishka kipaka may punllakunapika wawaka unkuykunatami ushan. Ima yalli chirimanta, yalli rupaymanta, maypi tamya hapikpi imamantapish wawakunaka ratulla unkurinllami. Shina wawakuna tukukpika wawakunataka hampinami kanchik, mana kashpaka hampina wasikunamanmi apana kanchik utkalla wawakuna ama yanka ashtawan wakllirichun. Kay ñukanchik ñuka kawsan llakta imapika wawakuna ima chirimanta unkukpika maypimi kunu kiwakunata hapishpa yakuta timpuchishpa chaywanmi armachinkuna. Shina tawka tawka ima unkuykuna hapikpipash ratulla ninchik medicina ancestral nishkawanmi kay ñuka kawsan llaktakunapika wawakunataka hampita ushankuna. Chay hampikunawan hampishka wawakunaka ña alliyashpa wiñayta ushanllami. Shina kakpika wawakuna sinchi sinchi wiñachinku alli mikuykunatami karana kanchik. Ima mishki mikuykuna, kachi mikuykuna, ima tawka tawka mikuykunatapish alli alli karashpami wiñachina kanchik ñukanchik wawakunataka. Shina wiñashpami ima yachaykunaman rinana kakpi, ima llankanapak kashpa, ima shuktak shuktak ruraykunapakpish ratulla ruranka wawakunaka. Mana shaykushpalla, mana killashpalla wawakunaka chashna ñukanchik maypimi paykunata rikurashka wiñachishpa ñukanchikwan huchuylla paykunawan wiñashpaka wawakunaka sinchi sinchi runakunami wiñankuna, sinchi sinchi warmikunami kankuna, imatapash pakta pakta paykunaka rurayta ushankallami ña hatun hatunyashpa ña hatun tukushpaka. Shinashpaka tukuy kikinkuna kayta uyashkamanta, kayta rikushkamanta yupaychani.